Ela kufali kaMamzondi. Umqwathu umbangula udikela udungu. Unoni udungu nogqalaza indlela. Ungomozi kaXesibe uGeorge uMatshutshumbwe. Ogqalaza indlela ebheke ebungonini. Ontswa ibano nomatyala omavalankowane. Usidindu uvumasi ulutshatha into zikamfazi ubelelinye. Unyane kaMamyerhu uMamzondi uziyeka usampu. Othambo lenyoka ehlebela imzondayo. Obele imhlophe lidade emaweni. Oqusha okhapha ozakama. Umambe edlula inyamakazi. Umabhongwana kwisizwe sakwaXhosa. Inkunzi malanga yasempuma koloni eLady Frank. Kuchembeki kumateyisi ebuhleni bendalo kwisizwe esihle. Inkunzi ku-Alex FM usiphumelele. Inkunzi eyathelekiswa nezinye yaziveza ubukhulu bayo. Inkulu omaskandi inkunzi malanga. Nyukela kaMamzondi, nyukela mqwathi. Into echulumancisa umbo nomXesibe ngokocingo lwabantsundu. Ukwazi utshaka ukwazi ebona ngokubhinqela phezulu. Usitsho sibe ngamanyugwala lulothuka uvuyo uchulumanco. Ndiyakuvuma nyana wam nyukela nyubeleza unyukele. Ndetyam ndetyehle ngehla sibo lam mkhaphezela uMarhadebe. Nantso wena.